Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk semuanya yang sudah klik videonya. Ada yang punya kebiasaan ngorok nggak kalau tidur? Ayo, ngaku. Siapa ya? Nggak ada yang ngomong sih. Soalnya namanya orang tidur udah jelas lah, nggak sadar ya. Nggak itu ngorok apa enggak. Yang ngerasa terganggu justru pasangan atau teman sekamar. Ya kan? Ya sudahlah. Ada kok cara-cara untuk mengatasinya. Mau tahu? Silakan simak videonya sampai tuntas ya. Bener loh, yang suka di skip, ya kan? Terima kasih. Oke, ini menurut guru saya nih ya. Mendengkur atau ngorok adalah suara yang keluar dari mulut saat tertidur, dan itu terjadi karena udara mengalir melalui ataupun melewati jaringan pada tenggorokan yang rileks, menyebabkan jaringan itu bergetar dan menimbulkan suara dengkuran. Teman-teman, saat bernafas, udara itu kan masuk melalui hidung atau mulut ya, dan untuk dialirkan ke paru-paru. Ketika saluran pernapasan seperti hidung, mulut, dan tenggorokan mengalami penyempitan, aliran udara itu akan tertahan dan menyebabkan tekanan yang tinggi. Nah, tekanan inilah yang dapat menimbulkan atau menghasilkan bunyi. Maka terjadilah yang namanya suara dengkuran atau ngorok. Dan sekedar informasi, berdasarkan metabolisme tubuh, seseorang itu menarik dan mengeluarkan nafas melalui hidung sebanyak 28.000 kali setiap harinya. Wow, luar biasa ya. Masih penasaran? Tenang. Menurut Sleep Foundation pada tahun 2022, umumnya sebanyak 40% pada pria dan 28% pada wanita itu tidur dengan suara mendengkur. So, tenang ya, ternyata yang suka ngorok itu banyak ya. Pasti ada sebabnya. Sebabnya itu bisa karena obesitas, hidung tersumbat, karena flu, faktor keturunan, atau proses penuaan. Mendengkur saat tidur itu sering dianggap mengganggu kenyamanan pasangan atau teman sekamar, ya toh? Dan patut dicoba untuk mengatasinya dengan mengubah posisi tidur. Teman-teman, para peneliti menyarankan agar mengubah posisi tidur dengan menyamping supaya tidurnya lebih nyaman. Posisi miring saat tidur itu dapat dilakukan sebagai salah satu cara menghilangkan kebiasaan ngorok atau mendengkur. Teman-temanku, walaupun mendengkur saat tidur itu dianggap hal yang biasa ya, bisa dialami oleh tua, muda, laki-laki ataupun perempuan. Tapi ternyata itu bisa mengurangi energi yang kita miliki di keesokan harinya. Untuk itu bisa coba diatasi dengan meninggikan kepala setinggi kurang lebih 10 cm ya, lebih tinggi ya, disangga sama bantal tambahan. Teman-teman, itu dapat membantu untuk tidak mendengkur. Tambahan bantal saat tidur untuk meninggikan posisi kepala sehingga posisi saluran pernapasan menjadi lebih tersangga dan terbuka. Berat badan berlebih atau obesitas adalah salah satu penyebab paling sering seseorang mendengkur. Karena dengan berat badan berlebih, seseorang memiliki jaringan berlebih juga di leher ya, tepatnya di area tenggorokan, yang bisa meningkatkan resiko mengorok. Teman-teman, oleh karena itu, salah satu cara yang bisa dilakukan untuk menghilangkan kebiasaan ngorok dengan menurunkan berat badan. Silahkan dicoba ya. Oke, sudah banyak upaya atau cara untuk mengatasi biar nggak ngorok atau mendengkur saat tidur ya. Sudah menghentikan kebiasaan merokok, menghindari alkohol juga sudah, olahraga teratur sudah. Tapi kalau masih ngorok juga tidurnya, bisa diatasi dengan berlatih bernyanyi. Oh ya, teman-teman, coba dengan latihan bernyanyi ya. Dilansir dari Medical News Today, menunjukkan bahwa latihan menyanyi bisa mengurangi kebiasaan mendengkur saat tidur. Karena dengan berlatih bernyanyi dapat memperkuat otot-otot tenggorokan, sehingga bisa mengurangi intensitas dengkuran yang dikeluarkan. Selain itu, tim peneliti juga mengatakan bahwa dengan berlatih menyanyi setiap hari akan berhasil mengurangi keparahan, frekuensi, dan kerasnya suara dengkuran, sekaligus meningkatkan kualitas tidur.
Teman setia Azal ya, meski terkadang dianggap hal yang biasa, kebiasaan tidur ngorok bisa jadi bumerang bila tidak segera diatasi ya. Tetap sehat, semangat, dan selalu berbagi kebahagiaan. Terima kasih sudah menonton videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.